Y esta pasta es una de mis favoritas. ¿Saben por qué? Primero, porque te deja un aliento fresco de verdad, no ese fresquito que dura 5 minutos. No. Aquí hablamos de frescura que te da seguridad para hablar de cerca, sonreír y hasta grabar videos sin miedo. Segundo, cuida tus encías y tus dientes, ayudando a mantener una limpieza profunda. Porque una boca saludable no es lujo, es salud. Tercero, algo que mucha gente no sabe, puede ayudar a las personas que sufren de bruxismo, ese rechinamiento de dientes mientras duermen. Sí, ese que a veces hace que uno amanezca con la mandíbula cansada